Bahwa sifat angkara murka, bahwa sifat kerrassa atè, bahwa sifat dengki sè bâdâ è dâlemma abâ', kerrassa pangghâliyân, itu hanya akan bisa sirna, lebbur dâning pangastuti, akan disirnakan oleh sabbhâr bân welas asè. Dhâddhi, mon ta' sabbhâr, ta' bisa ngajhâlânin odi', terro bhunga, mon ta' sabbhâr, pa' angko. Neng-enneng sakejjhâ' pas napok ka sè binè', neng-enneng sakejjhâ' pas norkop ka sè binè'. Bânnè rèya, jhâ'. Orang kabulâ bân tatangghâ, pabhâghus. Mon molè ka mattowana, pamapan ka mattowana. Pabhâghus ka mattowana, bân di sakalèlèng tan-tarètan mattowana. Jhâ' ghânthengngaghi. Dhâddhi polana apa, anu, mètèsan bân sarombâna ka orèng. Ella, jhâ'. Jhâ' ngambuwâghi dhunnyana, jhâ'. Jhâ' ngambuwâghi èlmona, mon andi' èlmo. Jhâ' ngambuwâghi pendidikanna, na', tapè ambuwâghi akhlak. Nondhu' ka orèng, nyator pamapan, nyator pabhâghus, molja bâ'na. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzalal furqana ala rasulihi liyakuna basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi ta'ala bi'idnihi wa sirajan munira wa ilal jannati mustaqarran wa muqama. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Amma ba'du, hadratal muhtaramin, para masyayikh, para asatid, para tokoh masyarakat, wabil akhos Al-Mukarram Ustadz Salim Fauzi sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ta' katèngghâlan Al-Ustadz Badrianto sè jhughânan sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ta' katèngghâlan jhughân Ustadz Munairi selaku pembawa acara sè jhughânan dhân kaulâ molja'aghi, tuan rumah sakeluarga Jam'iyatul Hadrah, hadirin undangan sè kasadhâjâna jhughân sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ hormadhi. Ta' katèngghâlan keluarga bhisan sè jhughânan dhân kaulâ molja'aghi. Maka kaangghuy mangawali papangghiyân kita è sa'at mangkèn ngèrèng, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto senantiasa ngatorraghi pojhi bân sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karana kalabân bânnya'na nè'mat, bânnya'na kasaèan yang telah diberikan oleh Allah dâ' ka kaulâ bân para ajunan sadhâjâ, saèngghâna è sa'at samangkèn kaulâ bân panjhennengngan diberikan kesempatan oleh Allah kaangghuy bisa menghadiri undangan sahibul hajah yang barang tentu hal ka'dinto merupakan nè'mat sè rajâ paparèngèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mandhâr samoga rabuna tor hadirnya kaulâ bân para ajunan sadhâjâ, moghâ-moghâ senantiasa akan menjadi catatan amal ibadah saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Sè nomer dua, sholawat ma'assalam. Mudah-mudahan senantiasa tettep kaator dâ' ka nabi sing palèng mulya, nabi sing palèng apik, yaiku Gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, para rabu sè molja, Maksudil A'dham, tuan rumah, sahibul hajah, mahadir tor marabu kaulâ bân para ajunan sadhâjâ, sobung maksod laèn, sobung tojjhuwân laèn, angèng karana terro anyo'ona sambhungan du'a barokah. Karana ngalerressi è sa'at samangkèn, seorang laki-laki yang bernama Diki Maulana Ishak bân orèng binè' sè anyama Arinda Putri Nurfaisya ka'dinto ampon lastarè akdun nikah. Maka tibalah saatnya, è sa'at samangkèn èsalameddhin, maka pojhina, maka du'ana, maka du'ana kepada kedua mempelai, mandhârâ keluarga yang akan dijalani menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Bân jhughân manabi kella' ngaghungè pottra tor pottrè, padhâddhiyâ pottra tor pottrè sholihin sholihat. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Diki Maulana Ishak. Bâ'ân sa'at satèya èsalameddhin, na'. Berarti bâ'ân la marè akad nikah. Bilâ sè marè akad nikah? Ollè bârâmpa arè? Bulân ennem, bârâmpa bulân la ka satèya, siyâ jhâ' ghellâ'-ghellâ'. Siyâ polana marè ghellâ' rèya, siyâ. Siyâ ghellâ' kakè. Berarti abit la, ya. Alhamdulillah, mangkana tajhem-tajhem dhiyâ. Diki Maulana Ishak, karna la marè è akdun nikah, na', maka sa'at satèya rèya merupakan resepsi, merupakan salameddhân dari selesainya akdun nikah. Karna sa'at satèya la èsalameddhin, maka hak penuh tanggung jawab seorang perempuan yang bernama Arinda Putri Nurfaiza arèya la èpasra'aghi sepenuhnya ka bâ'na. Maka engkau sebagai ar-rijal qawwamuna 'alan nisa, engkau sebagai pemimpin bagi seorang perempuan, maka bimbinglah perempuanmu dengan baik, bimbinglah istrimu dengan baik, wa asyiruhunna bil ma'ruf, pergaulilah istrimu dengan baik dan indah. Arapa ma' kodhu pergauli dengan baik dan indah? Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Karena istrimu adalah pakaianmu dan kamu pun juga pakaian bagi istrimu. Maka sapa sè bângal ngabin, kodhu siap abâlânjhâ, siap abâlânjhâi Diki. Alhamdulillah. Servis harus memuaskan. Bâ'-jhubâ' sabun sè suwi, Cong. Jhâ' berri'i sabun kata'. Mon èberri'i sabun kata', bâ'na dhibi' sè mengngè bâriyâ. Maka pergaulilah istrimu dengan indah. Karena merupakan syarat sakinah, mawaddah, warahmah, arèya perilaku seorang suami dan perilaku seorang istri di dalam menjalani rumah tangga. Dhâddhi, mon la sè lakè' korang bhendher, sè binè' korang bhendher, terro bahagia, arowa nyamana amimpè. Maka salah satu yang mempengaruhi kebahagiaan, bagaimana bisa merawat dari zahir wa batin. Bârâmma bâ'na paratèn ka sè binè', bârâmma bâ'na bhâghus ka sè binè', maka insyaallah mon la bâ'na paratèn ka sè binè', sè binè' bhâkal paratèn, arèya yang akan menciptakan ketenangan bân kebahagiaan. Maka servis harus rutin. Mon ri'-bâri'na Sè mellè kalambhina na' Putri Nurfaiza, arèya orèng towana, sè abâlânjhâi orèng seppona, sè mellèyaghi kalambhi rèng seppona, maka sa'at satèya la èbâghi ka bâ'en, maka hak penuh tanggung jawab bâ'en. Jhâ' pèra' pathok karotthok malolo, Cong. Servis harus memuaskan. Pilihlah oli-oli yang terbaik. BM1, Yamalube, mennè locèr pajhâlânna, Cong. Karna bâdâ orèng akabin nèka, malah tan-tarètan ollè 3 taon, 4 taon, temmo lèto ya jhâlân. Iyâ, dengan pola ta' èkontrol. Kontrol, Cong. Mbok na soko, orèng. Ollè koropo dia masih nari, ya. Mon ghârâbâghân lo' pacopo, ngotek, Cong, jhâ' anu, Cong, nèser, Cong. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka mon terro neng è dâlem rumah tanggana bâ'en rèya bhunga, dâlem rumah tanggana bâ'en rèya bahagia, sèttongnga, jhâlânè dâlem rumah tanggana bâ'en kalabân sabbhâr narèma bân nangghâma dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna dâlem odi' nèka para rabu, ta' kèra orèng ka'dinto lepas dari persoalan dan permasalahan. Setiap manusia pastè nemmo bân mangghi namanya masalah. Setiap orèng pastè mangghi yang namanya persoalan. Mon enga' bâ'na nyamana kamantan anyar, ghi' ta' ètemmo, Cong. Finish dalam rumah tangga, ta' èpangghi ghi'. Orèng mon akabin, orèng nyar-anyaran, ding, mon jhâ' nyawana nyar-anyaran. Mangkana orèng nyar-anyaran nèka para tan-tarètan, ca'na rèng towa kona, kento'en poi, cong ro'om turin, na. Mon la kona, mantan laju, bânnè ro'om turin, polè ro'om matèna tèkos. Ghân bâdâ anu bhâi adhâ'âr, marè adhâ'âr, pas bâdâ butèra, boh, si binè' ro langsung ngala' tisu. "Aduh, Mas Diki, itu ada butirnya, mau tak tisu ya, sayang?" Ro mon kamantan anyar. Mon kamantan laju, bâdâ butèra, seppet, Cong. Makanya setiap rumah tangga, setiap manusia pasti menghadapi yang namanya persoalan. Lalu kemudian bagaimana cara menyelesaikannya? Bârâmma agar mendapatkan solusi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada jalan lain selain ngadhebbhi dâlem kasabbhârân, narèma bân nangghâma atas segala tinakdir saking Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ghulâ andi' tembang-tembangè Kanjeng Sunan Kalijogo. Nèka tembang Sunan Kalijogo, kèng bahasana bahasa Jawa. Dârem maca'èpon Kanjeng Sunan Kalijogo, "Surodiro Jaya Jayadiningrat." Enti' lo terus. Ngènom, tako' lambat. Jangan liya, Bang. Tèlo yo la ngapoli, jhâ' ta' tarik nafas, gitu. Kalau baik. Surodiro Jaya Jayadiningrat. Lebur dèning pangastuti. Surodiro Jaya Jayadiningrat, lebur dèning pangastuti. Niku wejangan Kanjeng Sunan Kalijogo. Arè nyaman la. Niku wejangan Kanjeng Sunan Kalijogo. Sopajâ tao abâ'nèka ka Allah. Dâlem ngajhâlânè odi' rumah tangga. Èngghi sabbhâr bân welas asèna, insyaallah odi'na bhâkal bhunga, odi'na bahagia, odi'na santosa. Alamon sabbhâr nèka atèna. Diki bân Arinda Putri, mayu bâ'en pasabbhâr. Jhâlâni rumah tangga, jhâ' atokaran kaduwâ. Jhâ' bhâkatan akaduwâ. Ghântèng alajâ rebbhut bhender, insya Allah tokar ta' kèra rajâ. Surodirojoyo Jayadiningrat lebur dèning pangastuti. Coba binè'an rowa, è budi. Positif mon dhilâ marè ètabbhu, kaloppaè ghi yu, kaotangngaghi yu ghi. Yu. Dâ' ma' dâ' monyèna yu rowa. Positif kaloppaè kaotang. Mon dhilâ marè enga' polè. Napa ma'nana Surodirojoyo Jayadiningrat lebur dèning pangastuti? Bahwa sifat angkara murka, bahwa sifat kerasa atè, bahwa sifat dengki sè bâdâ è dâlemma abâ', kerasa pangghâliyân, itu hanya akan bisa sirna lebur dèning pangastuti, akan disirnakan oleh sabbhâr bân welas asè. Iyâ, na'. Dhâddhi, mon ta' sabbhâr, ta' bisa ngajhâlânin odi', terro bhunga, mon ta' sabbhâr, pa' angko. Neng-enneng sakejjhâ' pas napok ka sè binè', neng-enneng sakejjhâ' pas norkop ka sè binè'. Bânnè rèya, Jong. Mon acarok ka mon norkop, pas nyarè satpam neng pinggir lorong, lom torkop. Jhâ' binè sè ètorkop, binè sè èkasarè. Binè nèka para tan-tarètan cipta'aghi dâri tolang roso'na kaulâ bân empèyan dhibi'. Mon empèyan manglo sè binè', berarti padâ manglo dâ' ka abâ' dhibi'. Mon panjhennengngan napok ka sè binè', ghighir bân ka sè binè', berarti padâna ghighir dâ' ka abâ' dhibi'. Dhâddhi ta' penting nèka tan-tarètan mon napok ka sè binè'. Mangkana ca'na sè ghellâ', Jong, pergaulilah dengan baik, artinya pasabbhâr, na'. Jangan sering mencari kekurangan dan kesalahannya. Bâ'na dhiggi' ta' ollè nyarè kakoranganna sè binè' arinda, bân arinda ta' ollè nyarè kakoranganna sè lakè'. Mon padâ nyarè kakoranganna, padâ nyarè kasala'anna, positif rumah tangga nèka atokar. Arapa? Karna sapa sè ta' andi' kakorangan, Pak? Sapa sè ta' andi' kasala'an? Mon orèng kabbhi èsarè kakoranganna, mon orèng kabbhi èsarè kasala'anna, bânnya', Pak. Tapè kasala'anna abâ' dhibi' kadhâng jhârâng ta' èpangghi bân kaulâ bân panjhennengngan. Dhiggi' bukan Abu Bakar, dhiggi' bukan Sayyidina Ali, dhiggi' bukan Sayyidina Umar, tapi dhiggi' adalah seorang laki-laki yang hidup di akhir zaman yang juga dipenuhi dengan kekurangan dan kesalahan. Arinda Putri Nurfaizah bukanlah Siti Khadijah, bukanlah Siti Aisyah, tapi juga wanita yang hidup di akhir zaman yang juga banyak dipenuhi dengan kekurangan. Maka tojjhuwân orèng akaluwarga bânnè nyarè kasampornaan, Jong, tapè nyampornaaghi sè korang. Tadâ' manossa adâ' sè sampornana, tadâ' manossa adâ' sè palèng mapanna, kabbhi padâ bâdâ kakoranganna bân kasala'anna. Dhâddhi, mon bâ'na nyarè kakoranganna sè binè', sè binè' nyarè kakoranganna sè lakè', atokar malolo sabbhân arè bân, Jong. Maka tarèma apa bâdâna. Dinah mah kèya la nget-nengnget, bâ'na pasabbhâr. Yâ, mon sè binè' nget-nengnget, jhâ' la bâ'na nget-nengnget, malè ta' atokar. Mon la sè binè' èbâlânjhâi dhâggi' bân bâ'na pèra' 30, 20 misalkan. Kabâya apa ramas bâ'na ghun pèra' 30, 20, kan ngarowa kan. Dhâddhi, nah, ta' osa labân. Kèng kodhu andi' 50, yâ. Kodhu andi' 50. Karna tambhâna orèng binè' arèya 50, bânnè 50 kerrès kolo monyong bânnè. Tapè 50 5 juta, 3 juta rowa 50. Kodhu andi'. Untuk menanggulangi caperra rowa. Karna mon la kadhung caper, ngacopok, ngacipik, ngacupuk, ngacepper, rowa jhâ' labân. Bâ'na gonjheng ghi' bâkal toko emmas. Rowa la apa lettek la. Engko' cinta ka bâ'na. Iyâ, mon padâ massa. Apa polè bâ'na pas ngoca', bânnè pèra' èghibâ malolo. Mon pèra' èghibâ malolo, resiko. Jadi èghibâ malolo ngaposi, langsung, "Silahkan, adikku. Apa mau milih gelang, anting, atau kalung? Silahkan dipilih." Wah, aro langsung cinta. Sakit cok yang merah. Lah, karena penting, para rabu, saling memahami, saling menghargai dalam rumah tangga nèka penting. Bhisan ka bhisan jhâ' sampè' padâ nyarè kakoranganna. Bhisan ka bhisan jhâ' sampè' nyarè kasala'anna. Kadhâng bhisan padâ bhisan nyarè kakoranganna. Nèka, para tan-tarètan, bisa menimbulkan permasalahan, bisa menimbulkan perpecahan. Kadhâng teppa'na amaèn bhisan sè binè', bâgiyân binè'an ngoca', "Iyâ, iyâ, Yu, bâ'na kan ri'-bâri'na kan rowa kan amaèn bhisan, Yu. Bâ'na kan tao, sè dhâri bhisan tèya ngèbâ apa? Bherrâssa bâ'na 100 kilo. Ternyata, Yu, bâlessanna sè dhâri bhisan sè dhissa' pèra' 60 kilo, Yu. Sèla'a bâ'na kapangnga bherrâssa, Yu, sakilo mon dilè tèmbhâng, Yu." Positif anèka bânnè entara akalowarga, tapè positif adhâghângnga bherrâs. Positif. Ma' iyâ, iyâ, bhendher bâ'na. Jhâ' rowa kan ri'-bâri'na ko' sè amaèn bhisan, billahi pas tadâ' kopi kalowar sakalè. Ma' cè' cerrè'na bhisan. Kopi èkritik iyâ, jhâjhân èkritik. Jhâjhânna, Yu, bâ'na literra ma' tao. Adhu, lèya' bân ghâli. Jhâ' rowa bânnè teppong dhârigu. Palèng tellorra bân mantegana sè korang. Palèng jârèya bâ'na teppong kanji. Nèka positif bânnè akalowarga'a, tapè entara adhâghâng liter. Mungkin. Ta' pentèng kaulâ bân panjhennengngan ngabâssaghi romana pon rèyot, oh, romana rèyot, oh, romana ta' èkaramik, oh, romana jhubâ'. Nèka bânnè entara amaèn maca jhubâ'na roma, tapè samangkèn anèka mau berkeluarga, mau menyatukan antar bhisan sè dhâri ka'emma kaulâ ta' onèng, ka samangkèn ka bhisan nèka akan disambungkan menjadi satu keluarga, mallè teppa' bân bhâghus. Yâ, abâssaghi dhiki. Lah, ana'-ana' padâ cinta rèya, abâssaghi. Nèka, makanya ana' buwâna mètèsan, jhâ' kalbok. Ujung ringan ghâli, norkok, apa ta' rokok? Dhâddhi ta' ollè. Bhisan ka bhisan, orèng seppo, sampon nèka pon èpagabin. Mara, jangan terlalu ikut campur dalam urusan anak, ta' iyâ, Jeng? Du'aaghi, Pak. Pojhiyaghi. Jangan kemudian semuanya diatur. Orèng towa cukup ngontrol, kalèro èpateppa'a dengan halus, lopot èpateppa'a, ta' bhendher èpabhâghusa. Nèka para tan-tarètan, bânnè noro' ikut campur dalam rumah tangga. Mon terlalu noro' ikut campur dalam rumah tangga, bhâkal bâjâr, Pak. Posang orèng nèka. Makana ana' du'aaghi bhâi, pon. Pojhi dâ' ka Pangèran. Ketika bâdâ persoalan, problem, misalkan mamadul, ayo orèng towa patowa ongghu pèkkèranna. Ayo orèng towa paseppo ongghu pèkkèranna. Jhâ' terkadang bâdâ seppo tapè kana'. Pèra' mamadul sakonè', "Pa', engko' èojhâk, Pa', bân mattowa, Pa'." "Bu, arapa ma' èojhâk, Cong?" "Bu, iyâ, jhâ' rèngan anu, Pa', bu' nèka pelogiya, Pa'. Bu' nèka korang ajhâr, korang ajhâr, yâ, na, Pa'." "Bu, bârâmma, Cong?" "Bu, iyâ, ana'na sapa, budu'na sapa, mon ta' ngala' ka anu, lakor dina, èkowa." Ampon ngalkal. "Oh, bârâmma ma' cara jârèya, cara mattowa?" "Ara! Bârâmma nèng bârâmma, ngala' ghi'. Keres kalau ada yang bodoh, Cong." Hebat ya, anu. Nèka kana', napa? Bânnè musik nèka, Pa'. Ghi' jhâman abhungki-bhungki. Panèka kepala dingin atè. "Iyâ, Cong. Dina na' pasabbhân." Nah, nèka rèng towa, pon. Nèka rèng towa, pon. Dina na' pa' lambâ' ta' èghândhâi kèya bân mattowana, Cong. Iyâ, Cong, ana' nakal ta' alako, na'. La ta' patè na' rowa, na'. Kèng alhamdulillah, na'. Mattowana satèya, Cong, bâdâ pa-apa entar ka eppa', na'. Arapa, Cong? Jhâ' rèng eppa' la lambâ', na', soghi satèya. Dhâddhi jhâ' ta' dhâri, yâ, Cong. Mon ta' patè andi', mon ta' patè bâdâ, patè ta' patè èako bân orèng, Cong. Mon la soghi bânnya' sè ngako, na', kan eppa' la andi' montor, na', dhâddhi mattowana ghi' nyarèkè. Dina masabbhâr, Cong. Bâdâ sabâna ghi' 3 hektar, na'. Wah, semangat polè kalowarga, semangat polè mateppa' rumah tangga. Wah, molaè cocowan. Barang sapa ta' tao ka tèya, kèra nètèk kondo bâdâ. Rapet patigaman bâdâ. Iyâ. Malah ta' noro' fitting. Ah, celebbi bâdâ permasalahan. Iyâ, Cong. Mara'na dâlem kalowarga rè cè' lakar nemmo bhâi. Ujian dalam rumah tangga pasti bâdâ, na'. Nèka, Pak, celebbi, Pak. Insyaallah, manabi pon orèng seppo saling mendukung, orèng seppo saling memberikan nasihat, orèng seppo memberikan nilai yang terbaik kepada anak, insyaallah dalam rumah tangga nèka bhâkal adhem ayem. Bân sè terakhir, na', bân pamapan ka ghulâ bân tatangghâ. Pabhâghus. Mon molè ka mattowana, pamapan ka mattowana. Pabhâghus ka mattowana, bân di sakalèlèng tan-tarètan mattowana. Jhâ' ghânthengngaghi. Dhâddhi polana apa, anu, mètèsan bân sarombâna ka orèng. Ella, yâ. Jhâ' ngambuwâghi dhunnyana, Jong. Jhâ' ngambuwâghi èlmona, mon andi' èlmo. Jhâ' ngambuwâghi pendidikanna, na', tapè ambuwâghi akhlak. Nondhu' ka orèng, nyator pamapan, nyator pabhâghus, moljâ bâ'na. Karna kadhâng kan bâdâ orèng terro èmoljâ'âghiyâ, terro èarghâ'âna, terro èhormatana, tapè ta' ngormat ka orèng. Soro nemmo, Pak. Dimma? Mangkèn orèng tao ka kabbhi, mon yâ no polana kaya, polana soghi, dhing-nodhing ka orèng, iyâ, jhâ' règhâi napa? Bong masombong adhâddhi orèng. Lah, nangghâ kabânnya'an, kabânnya'an orèng terro èmoljâ'âghiyâ, terro èarghâ'âna, terro èhormatana, tapè ta' ngormat ka orèng. Bân ghi' jhâ' rèng ghânèka orèng ghendheng, orèng bhudhu, kè. Napa ngormat-ngormat? Anu, ana'na kocèng, napa? Padâ manossa, Kang. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena emasnya. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena compo'na. Derajat manusia di sisi Tuhannya bânnè karena ècèna, tapi karena ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa melahirkan tingkah, takwa melahirkan akhlakul karim. Makana ka rèng towa pabhâghus, na'. Mattowa, jhâ' angghep mattowa, angghep rèng towa dhibi'. Sakè' mattowa, ghibâ ka puskesmas. Mon potong, misalkan, roghâ, ghibâ, oro' pateppa', jhâ' oro' dhibi' mon ta' tao, tako' mè' jhân roghâ. Ngebbul tandhâna orèng towa, mattowa berarti aroko'. Tanya'aghi sambi, "Paha, panjhennengngan aroko', Pa'?" "Ya Allah, kacong dhighi, bâ'na rèya, Cong, mapan na' mantona. Molaè ri'-bâri' entang manto, tadâ' sè atanya tentang roko' engko', Cong, ghun bâ'na dhighi, alhamdulillah." "Roko' ponapa, Pa'?" "Roko' Ji Samsu, Cong." "Alhamdulillah, saè ka'dinto, Pa'. Karè sanapa lèncèr, Pa'?" "Karè tello' ana'." "Bâdâ apa dhighi?" "Ngampongnga salèncèr, Pa'." Ma' ta' nyaman dhighi, nèka. Intina mon mapan ka rèng towa, mon bhâghus ka rèng towa, insyaallah dâlem odi' kaulâ bân panjhennengngan bhâkal ollè kabahagiyân bân kabhungaan, maka jhâ' kang-bângang dâ' ka orèng seppo kaulâ bân para ajunan sadhâjâ. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyo'on sapora manabi bâdâ kakorangan bân kacangkolangan dâri pa-ponapa sè padâ bân sè kadhâbu, bhunten kaulâ anyo'ona ma'ap sè sobung bâtessèpon, bân ta' langkong bhunten kaulâ nyo'on sapora dâ' ka tuan rumah Sohibul Hajat, ka'dinto bhunten kaulâ ta' bisa ngalastarèyaghi acara sampè' lastarè karena waktunya kèra mo' sagoro memang padat, Pak. Jadi memang laris, ndak bisa. Laris bânnè karena alim, laris bânnè karena kiai raja bânnè. Jaringan luas, harga selalu terjangkau. Dhâddhi nyo'on sapora nèka, sajjhâm nèka padâ nèka bâkton. Jhâm bâllu' bâdâ bi' nèngèyan. Marèna kor sanga terros jhâm ka jhâm. Kurang mau. Iyâ. Nyo'on sapora, akhirnya bhunten kaulâ akhiri. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.